Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз радон хатт бӕрӕг кӕны республикӕйы ахсджиаг социалон объектты арӕзтад. Йӕ балц райдыдта Дзӕуджыхъӕуӕй. Ам федта Тельманы номыл уынджы дыууын ӕхсӕзӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Бӕстыхай заууат уавӕрмӕ кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй цӕрджыты 2008 азы ӕндӕр бынатмӕ ракодтой. Зӕххынкъуысты ныхмӕ домӕнтӕн хӕдзар дзуапп нӕ лӕвӕрдта. Ныртӕккӕ йӕ бынаты аразынц ног бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Фондзуӕладзыгон бӕстыхайы уыдзӕн фӕндзай фатеры. Куыстытӕ фӕнд кӕнынц иннӕ азы кӕронмӕ фӕуын. Сейчас, как видите, он разобрался. Куыд ӕй уынут, афтӕмӕй ныккӕлыны ввонг цы хӕдзар уыди, уый фесӕфтам, ӕмӕ йӕ бынаты ныр араздзыстӕм ног бӕстыхай. Ныртӕккӕ йын бындур ӕвӕрӕм. Апрелмӕ йӕ фӕуыдзыстӕм, уӕдмӕ пъадвӕлттӕ дӕр арӕзт ӕрцӕудзысты. Уый фӕстӕ та агуыридурӕй амайын райдайдзыстӕм. Объект пъланмӕ гӕсгӕ дыууӕ азы араздзыстӕм. Куыстытӕ фӕуыдзысты ӕртынӕм декабры 2000 фыццӕгӕм азы, фӕлӕ нӕ фӕнды уымӕй раздӕр фӕуын. Тускъаты Таймураз арӕзтадон куыстытӕн аргъ скодта, стӕй абалц кодта горӕты администрацимӕ. Уым фембӕлд электрон тыхдӕттӕн компаниты, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ӕмӕ администрацийы минӕвӕрттимӕ. Ӕрдзырдта сӕ иумӕйаг куысты тыххӕй. Фылдӕр ӕргом аздӕхтой социалон объектты арӕзтады рӕстӕг профилон уагдӕттӕ куыд хъуамӕ ӕмгуыст кӕной, уымӕ. И, безусловно, успешное завершение всех этих мероприятий, плод совместной работы, плод эффективного взаимодействия республиканских органов исполнительной власти, органов местного самоуправления, территориальных органов, федеральных органов исполнительной власти, наших госкорпораций. И мы наметили совместный план мероприятий по выполнению всех этих задач, которые перед нами поставлены.